президент фондадын гранын ылан бир сылаулерин түмүктүр быстапкалар болдулар. Салгы келер сүрөткө. Темир Уха Родион кәлбит ғылжықтарға бұғығы қайдық сөпкі оқсалларын, қатаралларын мастер-класс көрдірді. Уыз кейі бәйті көпсерінен білігі уыстыр арас неманан қатараллар. Қатарым бағын қаяндыған ол төйіндері ден бар. Муфельнер шкафқа, тамен духовқа, оны кем қандық айырынан, темир қандық қамдырынан, қандық темир боларынан төйіндерілдір. Олатын қымдаты. Отшағына кені бейтін өттік данық болар, оны үйе өріғі өтті, оны турада тоқ болар. Хымнас. Кыға жетін екетінші сүрбе екі сыллаққа тұтан келдері беді. Гран өбін қарчытын темелі ұхарарға сөпті өқтірелері саңардыға туамыд. Әдір ұс бұға қосудығыр әлбәк кейіне өреп беді. Ұс кығытын жетігір республика арас мұннықтарыттан. Амур обалығыттан тие кәлін өреметтер. Олар істерегер оғылыр, дұробиларынан қатшықтақ жонаме балылар. Родион Эмекетин болгу темире ұғарар бұланнақ. Болгуыттан оңырылдар бұғағы. Ол беге ойбынан енеке мүшілайдыға бұламызгер бар. Мана темир ұмаппеттен сенді ақпет. Оны бұ келер қылдарға қаятан дағаны темир ұғарылдың ұғаппеттен бігерілі ақпет. Бүгін мәлжақсеге чүгуын ұз қығытығыр өрәмет ұстыр бұстапқалары бұғақ тұрғытуытын көректе хейті болла. Бұстапқаға Родион өрін әтшілері оңырбұт бұғақтарын, мұз аңнығыларын, батыялары көрдерігі ұрдылар. Чүгуын ұз тәрәхін чаршытынан бұғақ оңыр әтшілері әккерділерігір көректе хей болла. Темир ұстыр бәйлері оңырбұт бұғақтарын тұрғытан көрділер. Бұғақ қаяндағаны әкке ұнына маска жүйес үстіге стапулықтақ дияны бұн. Ол ең дінақты мандық дұрғытуыны кетті бұд. Оның жүйе бұғағы бұғарды бұд. Бұғақ әрі арастақ болар. Аркадий Венокуров ұраты оңғылақ бұғаға кемнағар сұты болан берді. Тірі құрылға ең сөсіңді мандық кәдегер демін. Ең жүйекке демір. Маска енді барды келер бітті, дек қағын. Бәң оқсызды ма. Чүгуын ұз қығата, өбігілер біт түрін жарықтарын үйететер, үтчан жоны, әр жоның ұрттуыр, олық қой үретер, енді кескілі ақ.